Iọkwe ñan aolep ro rej kobatok im roñjake ainikiō ilo awa in. Ikōṇaan bōk iien in im kile im kaṃṃoolol Anij Jemedwōj ilañ kōn an maroñ in letok juon wāween eo jemaroñ in tōpar doon ilo online im tōpar aolep ro ilo mainland, Hawaii im aelōñ jidik ko ad. Broadcast TV in ej etan in Māāl Jemjem Māāl. Juon jikin eo ri Kristian remaroñ in koba ippān doon, share testimony ko an doon, kōnono im katakin im jipañ doon ilo naan ko an Anij. Im jej kōpeḷḷọk ñan jabdewōt eo im ej kōṇaan kobatok ilo program kein am, kwōj ruwainene. Jouj im submit tok etaṃ im jenaaj kajjioñ in kōpooj juon iien eo im jemaroñ in tōpar doon im kōnono im jeḷāḷọk kajjieṃ. Ak jouj im jilkintok nōṃba aṃ im jenaaj kajjioñ in contact eok. Aolep supporter ro am im ro rej jutak ilikin broadcast in, jej kōṇaan lewōj juon naan in kaṃṃoolol eḷap jān tuṃlaḷ in būruōm. Jouj im kotak broadcast in im plan kein rej pād iṃaan. Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan. Koṃṃool.